Nyob zoo lawm, nyob zoo hnub tshiab rau peb txhua leej txhua tus na yom. Ib yam tias es kuj tsis muaj dab tsi thiab os, tab sis mas hnub no ces kuv kuj zoo siab hais tias kuv los paub xuv tshuaj ntawm no na lawm. Kuv los paub xuv tshuaj ntawm no ces nws ua rau kuv cov plaub hau zoo nkauj thiab, nws ua rau kuv cov plaub hau tsis hle thiab nws ua rau kuv cov plaub hau tsis tu lawm thiab. Kuv lub taub hau no mas nws khaus khaus ces nws hle ib co plhaws dawb paug rau saum kuv taub hau no xwb na yom. Ces kuv los mus paub xuv tshuaj ntawm no na lawm. Kuv mus paub xuv tshuaj no ces xuv tshuaj no pab tau kuv cov plaub hau zoo tiag tiag li lawm. Xuv tshuaj no ces pab tau plaub hau zoo tiag tiag, tsis hle thiab tsis tu thiab. Koj cov tawv taub hau no los nws kuj tsis muaj plhaws li thiab, kuj tsis khaus thiab nws kuj tseem ua rau koj cov plaub hau yiag yiag thiab hnyav hnyav thiab. Nws ua rau koj cov plaub hau zoo nkauj heev li os lawm. Thiab koj zawm tau, koj zawm li ib xuv li no xwb ces nws xab maj pab tau koj cov plaub hau ntev zoo nkauj npaum kuv cov no na. Ua lawm kuv mas zoo siab tiag tiag li os. Kuv yug yug me nyuam ces kuv cov plaub hle tag, kuv cov plaub hle tag tsis zoo nkauj ces kuv yeej tsis xav au kuv cov plaub hau li na, kuv muab txiav puag saum qhov tso no xwb. Kuv muab txiav puag saum qhov tso no ces txij kiag thaum kuv los pom xuv tshuaj no ces kuv los yuav tau xuv tshuaj no ces lawm kuv zoo siab tiag tiag li os. Tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau li os, rov qab ua rau kuv cov plaub hau zoo nkauj tag zog tuaj li os, cuag kuv cov plaub hau puag thaum ub kuv tseem hluas nkauj xwb nws. Ub, dhau plaws kuv pob tw puag hauv li os. Zoo nkauj tiag tiag, ua kuv cov plaub hau zoo nkauj tag. Nws tseem muaj lub me me aiv no thiab na yom. Ub, lub me me aiv no los nws yeej ua tus duab yam nkaus no thiab. Ces lub ntawm no yog lub zawv es xuv no kuv niam qhuav xaj los txog ntua na. Xuv no kuv qhuav xaj los txog ntua kuv xaj es kuv twb xaj ib xuv los zawv tag kuv cov plaub hau ntev kiag li no lawm, kuv zoo siab tiag. Kuv cov plaub hau ntev kiag ces kuv zoo siab ces kuv zawv tag xuv ntawd ces kuv rov qab mus yuav xuv no los. Ces lub ntawm no yog lub zawv, lub no yog lub nuaj. Koj zawv tag ces koj muab lub no cov hauv no coj los mus nuaj ces thaum koj muab koj cov plaub hau es yaug dej huv huv tas ntawd ces koj mam li muab koj cov plaub hau so kom nws qhuav qhuav es kom nws xab phob es ntub ntub noo tsawv ntawd xwb na. Ces koj muab lub me me aiv no coj los qhib li no na. Koj muab lub me me aiv no qhib li no ces koj nyem saum lub hau li no ces nws mam nqus laib ib co me me, ib co nyuam qhuav dej me me aiv ntshiab nyob rau hauv no li no na. Nws nrog nrog li no na. Ces koj mam muab cov no coj los mus sib txhuam rau koj ob sab tes ces koj mam coj los pleev kiag thaum koj cov plaub hau tseem noo noo ntub ntub tsawv ntawd mas lawv rau kuv yus cov plaub hau tsis ya li ho. Ib yam li tias koj plhws kiag, koj plhws kiag koj cov plaub hau li no los nws yeej tsis tawg plib pleb plib pleb no li na. Koj plhws kiag no los nws yeej tib co me ntxheev sua es cuag no xwb lawm. Kuv mas zoo siab tiag kuv cov plaub hau rov qab zoo nkauj li qub os ntuj. Kuv cov plaub hau zoo nkauj dhau li os. Tam sim no ces kuv ces zoo siab qhov tias kuv los ntsib tus tshuaj no es kuv cov plaub hau rov qab zoo nkauj na. Thaum ntawd ces kuv cov plaub hle tag, kuv cov plaub hau hle tag, kuv lub taub hau saum no ces cuag ib yam li ib tug me nyuam tub na yom. Cov plaub hau no ces tsa ntsheeb ho cuag ib yam ib tug me nyuam tub xwb. Ces kuv kuj xav tias ntshe kuv cov plaub hau tsis ntev li no tab sis mas kuv los ntsib kiag tus tshuaj no ces ua rau kuv cov plaub hau rov qab yug txias thiab ntev zoo nkauj no tuaj na. Xab maj dhau plaws puag nram pob tw li no. Kuv cov plaub hau mas kuv zoo siab kawg uas tau rov qab los ntsib tus tshuaj no ces ua rau kuv cov plaub hau rov qab zoo nkauj, tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau kiag li os. Ntev kuj ntev li os lawm, lub tshuaj no zawv lawv plaub hau ntev sai li tiag li na. Kuv zawv xuv thib ib ces kuv zawv pab mas ib lub hlis xwb os. Kuv zawv pab mas ib lub hlis xwb ces kuv cov plaub hau cia li ntev zoo nkauj mus no li tiag. Ua rau kuv kuj tsis ras txog tias kuv cov plaub hau twb hle tag tshuav luaj kiag tus ntiv tes xwb na. Es tam sim no kuv zawv rov qab ntev zoo nkauj mus no na. Ua lawm yog nej leej twg tsis tau siv ces kav tsij mus yuav los siv na. Ho kuv ces ntshe yuav tso tsis tau tus tshuaj no tseg li os. Zawv lawv cov plaub hau zoo nkauj thiab cov plaub hau hnyav hnyav. Koj nqa kiag no xwb ces tib co me hnyav ncawv xwb na. Hnyav ncaws ho zoo nkauj tag zog lawm. Yeej tsis muaj ib tug tshuaj twg yuav zawv laib plaub hau zoo nkauj mus li kuv tus tshuaj es kuv mus nrhiav laib los zawv ntawd na. Yog nej twg nyiam thiab yog nej twg twb ho tau siv los kav tsij rau rau siab siv, nej cov plaub hau thiaj zoo nkauj yam kuv cov no lawm. Kuv xav tias kuv cov plaub hau hle tag ntshe tsis muaj hnub yuav tau cov plaub hau zoo nkauj li no los na ha. Ua cas kuv zawv xub tshuaj ntawd tag nrho xwb ces kuv pom tau tias kuv cov plaub hau rov qab zoo nkauj li qub ces ua rau kuv thiaj li rov qab mus xaj kiag xub thib ob los zawv dua na lawm. Ua rau kuv cov plaub hau rov qab ntau thiab rov qab ntev npaum qub na. Nej txhob saib kuv lub ntsej muag, nej saib kuv cov plaub hau xwb na. Nej saib kuv cov plaub hau tias nws ntev thiab nws zoo nkauj npaum cas ntxiv na, nej saib li ntawd xwb. Ho nej saib kuv tus kheej thiab nej saib kuv ntsej muag ces nej yeej, txawm nej nyiam kuv cov plaub hau los nej yeej tsis nyiam kuv tus kheej thiab nej yeej ntshai kuv tus kheej na. Rau qhov kuv tus kheej es dab tuag ho tseem muaj me nyuam thiab mas lub ntsej muag mas hiav hiav dub nciab ho tsuas yog cov plaub hau thiaj zoo nkauj thiab ntxim hlub zog xwb, kuv tus kheej ces tsis ntxim hlub. Tus kheej ces qia neeg xwb, qia neeg ho dab dab tuag xwb na, rog kuj rog thiab tsis zoo nkauj li thiab. Ces nej txhob saib kuv tus kheej os, nej saib kuv cov plaub hau xwb na. Ces yog tias nej leej twg twb tau siv tus tshuaj ntawd ces nej yeej paub thiab nej yeej nkag siab na yom. Ho yog tias nej cov tsis tau siv no ces kav tsij maj maj na. Kuv yeej nrhiav tsis muaj ib tug tshuaj twg yuav pab tau yus cov plaub hau zoo nkauj thiab nws yuav ntev ceev npaum li lub tshuaj ntawm no na. Ces kuv coj peb los mus saib hais tias no kuv zawv xub tshuaj ntawd tau ib lub hlis kiag xwb ces kuv cov plaub hau rov qab ntev thiab zoo nkauj mus no li no. Kuv yeej tsis yog hais dag los yog tias khau xab nas na lawm, kuv yeej siv tiag tiag lawm. Nws yeej pab tau tiag tiag li na, ua rau kuv twb tsis nco qab ras tias kuv cov plaub hau yuav ntev sai thiab nws yuav rov qab ntau npaum no na. Thaum ntawd ces hle tag ces tshuav luaj nkaus kuv tus ntiv tes xwb na. Ces kuv los mus paub xub tshuaj ntawm no ces koj paub tias kuv twb tsis xav zawv dab tsi li na, thaum kuv cov plaub hau hle heev ntawd ces koj tsis ntsis los nws yeej hle ntau npaum ntawd, koj ntsis los nws yeej hle ntau npaum ntawd, ho koj xuas tes plhws kiag li no xwb los nws yeej hle ntau npaum ntawd na yom. Ces ua rau kuv twb tsis tau luag ntsis kuv cov plaub hau ces kuv zawv xab npum lub thiab kuv zawv xab npum hmoov xwb na, kuv tsis tau luag mus yuav ib yam tshuaj dab tsi los zawv li na yom. Ces kuv los paub kiag xub no ces kuv mam li los zawv xub no na hav ntuj. Thaum kuv nyuam qhuav pom lawv qhau qhau xab nas ntawd kuv kuj tsis ntseeg thiab os, rau qhov tias yus twb zawv ntau yam los mus twb tsis haum lawm na yom. Ces kuv kuj tas kev cia siab thiab kuv kuj tu siab twj ywm tias ntshe kuv cov plaub hau nws yuav tsis zoo li qub na yom. Ces kuv mam li xav xav ces kuv thiaj xav tias o, kuv cov plaub hau phem tag ces ntshe kuv tau txiav txim siab es rov qab lam yuav ib xub, yog hais tias zoo los no kuj zoo siab, ho yog hais tias tsis zoo los yus thiaj paub tias tsis zoo ces txhob yuav lawm no na yom. Ces kuv thiaj mam li mus yuav ces yuav laib xub tshuaj no los ces kuj yog hais tias tsis phiv vam rau kuv li na. Ces nws kuj los haum rau kuv cov plaub hau ces kuv kuj zoo siab kawg. Pav li no los yeej zoo nkauj, ua li cas los yeej zoo nkauj li na yom. Lawv cov plaub hau zoo no ces tsis ntsis los yeej tau li na. Cov plaub hau zoo nkauj tsis ntsis los yeej tau yom. Koj sawv tsees saum txaj los ces koj plhws tsuag thiab koj xuas ntiv tes ua tsuag tsuag li no, do tsuag tsuag li no xwb ces nws yeej ntxheev sua li no li, ntxheev sua no li. Ho muab hle hlo no los yeej zoo nkauj npaum no li na. Ub, kuv mas nyiam tiag tiag li os. Xub tshuaj ntawm no yog nej leej twg siv ces kav tsij mus yuav los siv, ho nej cov tsis tau siv nej cov plaub hau tseem no tu tu los yog hle hle thiab nej tseem xav tias xyov nej yuav ua li cas nej cov plaub hau thiaj tsis tsa ntsheeb li no lawm no ces kav tsij mus yuav los siv na, kav tsij mus yuav los siv es kom nej cov plaub hau ho zoo nkauj yam li kuv cov no thiab os lawm. Yus cov plaub hau yog ib tug niam tsev tu tu me nyuam, yus cov plaub hau tsis ntev es tib co luaj nkaus ntiv tes, koj muab khi siab los tsis zoo, khi qis los tsis zoo, ces ua rawv tib lub niag yiv tw luaj nkaus li lub niag dab tsi, lub niag qe qaum nyob rau saum no ces yus yuav mus noj ib rooj tshoob los yus tsis muaj plaub hau nrog luag tej. Koj kawm kauv kiag laib lub nyuag yiv tw me me rau saum no ces cov nyuag tuam tej no ces tsa ntshub ntshab no ces tsis zoo nkauj thiab na yom. Ces yog tias nej tsis tau siv los kav tsij mus yuav los siv na. Ho nej cov twb siv siv nej twb paub paub ib yam li kuv los kav tsij rau rau siab siv es nej cov plaub hau thiaj li zoo nkauj yam kuv cov no na. Ces peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.